Wus punika caritayang wénten kalih. Inggih, nglantur sané mangkin titiang puniki prasida kacaritayang, wénten punika sané kabaos kala punika. Kalané patpat di gelis. Sané punika kabaos kalané punika, wénten punika papat, papat punika gelis sané mangkin puniki rauh. Raris mangarepang rambutipun magambahan. Dan jelian tinggian punika sané kabaos sakadi asapunika, prasida punika inggian rambutnyané punika magambahan. Gelgel tapih duk upami. Yéning titiang punika dirgamayang, sakadi punika elegan tapih punika kabaos. Langkung lumbar jelegipun ngegaukin. Ring sajeroning punika sané kabaos pawakan punika wantah punika gedé pisan, tur maning ngawinang punika ngegaukin utawi punika ngetakutin.